Bona tɛtɛ na bona yeye nde dindolo na msango ba bedongola su o dina la tɛtɛ muna na mudi musangi. Amen onyola jowela sula bonu bwa wenge di malalanga o kalata Roma bepasi lombi. Miemba mwaba na mtoba na mwaba na samba. Nde na dima langa mo esele biso dilonge amudi mwa bosangi wande. Amudi mwa bosangi wande we mutatedi diyele na desemba na madangwa o eyam na woli suwelemba jamba be bebunyate kwalana mudangwedi amabo la wumse. E mudima bosangi dingele biso bonu bawenge wesele na wa momene obe biso muledi odongola su la bunyate tobotobo onin ponde ala o Kristo Yesu sango. Amen. Roma bepasi lombi. Miemba mwaba na mtoba na mwaba na samba ote neti la bena nika mene pe mudimu membe bobolasu ebanja disibi kane kana yanga meno nde mudimo mene mu matopea biso na sunju meye lena moto atitino na apasele nde nu numa wase milema abijongelela mudi ebanja mu makwalea basangedi kaponda jemea la loba. Amen. Bandolo o Yesu muka mwende dongo la mwenya lena di masisele biso na tete di mabole biso epolo jene mo beta nde na sontane tobotobo jene mo abeno o nyolasu. O min miemba di langi no e mabisa be biso na mudimu sangi mu mongwane biso o muka. Mu mongwane biso o bia biala o pasele. Nde na moto aye o dindimene e mapula mona apotise momene na eyobo nyaini dongame. Nika ya plande kwala na ponda o manongono onyola muka ebe ponda bwam ebe pe ponda nyena o makoko no na ni o manyamse no esi yeuse ponda mbale o matomse no o jombwa na Yehova momene lobina di makane te mongele mayoki nongo biso ekwada su ya mlema eyoki bamba ne biso di kumande kwalisa ne biso momene to dute ya onyola mianu masuma biso momene ndeke di poinde na di kane jana ne so biso momene o nyola nika di wase pena ni ponde bende biso ponda di mawele no jube ya tete na na mbali na mongele masu mese ma sikimende o monyao tongo ya nanika diabola mudi epolo na mo musuele biso o bobolasu mo Yehova abidi bobo na kwalisane pete biso nika ke yende na mbamo mene nende nya boso nu masobe onya bebe temedi nyani kapende na matutele no biso na osumote mimi ya di kolongo no okane ngangedi ilalu onyola bunya jokwe onongo bunya bo miamba tomlalu mawengeme oweni ngese biso nyongi yenonde jube alaloba kwalisane mo Nde tobotobo sengane mo. Momene anamse eyalau onyola bunu bunia odina la Yesu Kristo. Amen. Na mabolawa masoma Yehova lobala longe onyola yene yala. Dibe nyonga jongwane la mudi musangi. Nga onyola muka nga onyola jokwale yalango. Nga onyola longe nga onyola jalatane. Ebanja man mongo mese manga mende bola biso epolo osengane owa obenga bene jalatane nawa. Wemse milema masu nga dibole mudi mongo epolo oponda di makaneno. Na masosme owa o nyola mikusa na bana banyue onyola bato ba beboa onyola baboedi onyola babemsoloki na masosme owa tete onyola ndabwasu nyambia te leya biso kane owa omudi na ombale. Na mabele owa onyola ekombwasu. Na masosme mpe wa onyola mwemba mongo. Tete lobala ndedi ongwane mo ongwane belongi bao na bebie ojakwane owa tongwea na mudi nyai mika mima po omiende mongo mima tuta beleno nde babo na mudi mongo musangi. Nge mongwane pena jala belongo ndibe makwasi nde na kengenge o Kristo Yesu. Amen.